happy 5th anniversary Queens Organization! Ayan, dugay na juday kaayo ang Queens, no? And I will take this opportunity na pod na magpasalamat sa inyo, Queens, sa pagsuporta, pagsalig sa atong SK Council sa atong barangay. And of course, thank you pod kaayo sa very ka mga supportive and buutan na mga opisyales headed by President Chico Maginsay. Thank you, Pres, sa imuhang pag-extend sa imuhang arms and open imong heart sa amo agyod kanunay. And hoping sa more partnerships with you, Queens, and more activities pod gyud puhon. Again, happy 5th anniversary. Enjoy mo sa inyong adlaw. God bless.